iresaka politique générale amizao fotoagna zao mafampana toetra raha na a Madagasikara zegny na ny fitsidiagna ny fagnataogna fivorian'ny SADC agny Afrika Atsimo zay ny tarihin'ny PRRM sy ny délégation miaraka aminazy. Alôny za hidrika amizay za misy madame zay valiko eliziny agny. Izy koa izy mitandregny za managna droit na mamaly za madame. I madame ty matetiky izy magnano fagnambaragna anazy bla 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 bla. Enareo olo tiako volagniny Tahina Andreas. Izy baka hitako publication anazy ao hoe tamidian'ny président tagny Atsimo igny de nisy le fiognan'ny président na hoe fampiavagna président ndraiky ngiahy 7e vice-président ny Assemblée nationale i Milavonjy Philobert. Tsotra raha valiako anao ary tsotra raha mitaniako anao madame Andreas. Parce que haiko anao olon'ny Rajoela misolelaka minono Rajoela. Agnontaniako anao volagna mahay tantara. Agnontaniako anao volagna fa mahay politique ny Madagasikara. Mba mbaraza kony madame Andreas Tahina zany Rajoela anao zany 12 taogno nitondra tany sy ny firenena mba impiry izy nagnano fampiavana pirenena. Mba mbaraza kony mba impiry izy nandray mpagnano politique akoatra ny mpiaradia aminazy tamy fitondrany 12 taogno. Misy jery agnanjegny ve Rajoela? Manapagnahy agnanjegny ve Rajoela? Non, tsy nagnano izy tagnatin'ny 11 ans nitondrany. Fa niany anao nahita ray aman-dreninay zay nitoananay enefa tsy ho afaka anareo io colonel Mikael anao miwawawawa zay mambaranao mavoza Rajoela anao. Zay koa tsy mavoza Rajoela anao. Izy koa izy lehilahy modia. Izy koa izy lehilahy matoky tegnanany izy mivolagna fa izy madio tsisy raha maloto nataony ta Madagasikara. Aseva mody izy madame Tahina Andreas. 7 février olon-jovy maramilan-jovy tafitrin-jovy Tahina Andreas nitivitry vahoaka tena Ambohitrigotra. Olon Rajoela maramilan Rajoela. Tsy haiko anao na mahay mizaka arakora atao mibala midrika amin'olo. Ndao zahava sary vidéo 7 février 2009. Baka lohan'olo en face, olo milefa karaha ty, balavo karaha ty. Tsy olona Ambohitrigotra nitira. Nisy fampiavana pirenena nataony Rajoela. Mbaraza koa tagnatinao zao. Fa niany anao magnano mijapy machine ngiahy PRRM Mikael de hoe fampiavana pirenena tsy tany Atsimo tany foana ne fampiavana pirenena fa tokony natao eran'ny Madagasikara. Oh, olo jiaby nivoneny Ravalomanana tamin'ny Etavatra tagny nisy fampiavana pirenena. Agnontaniako anao zay Tahina Andreas. Valia zanao koa mavaly. Figadrigadragna olo nataony Ravalomanana nataony Rajoela. Zegny natao fampiavana pirenena aminareo miaradia amin'ny Rajoela sy Ravalomanana. Oh, aza mijapy traintsinareo inga. Aseva mody izy koa izy madio. Izy koa izy mahay va tandrazagna anazy Madagasikara. Meno izy tsy mody. Fa izy midoko amin'ny tanàna tsy tanàna anazy.
Matoa PRRM magnano fampiavagna parce que izy olo mandiniky mitsinjony laviky. Azao vilitsy nataony PRRM fampiavagna rango izy navy teo 11 mois bientôt Taina Andreas. Azao vambaraza. Matoa niany ireo forongony anareo ipara mapara salopara pampidandara reto. Mbola midongy mipetraka ao agnatin'ny fitondrany PRRM. Fa fampiavagna zay tsoatrenao, mianaranao. Tsy anao magnano fagnaivany chien de coton anao io. Aza mikapokapoko magnano kapoka moraba nga. Asefa mody, na ino erreur jomampianana inody. Na ino raha valimanana tsy milefa. Fa magnino nareo milefa, ary magnino tsy mody. Asefa mifanta izy koa tsy nagnano maloto ta Madagasikara. Ary zegny raha ambesany amin'ny raha valimanana ni. Baiko baka tamin'ny raha valimanana na viany raha mandriaka. Nafatesagna amapolo n'olo taria ambelo magoatra. Za témoin nahita raha io. Sagnatria olombelogno ty firigny latsa-dratary antsipaty tary tamizay. Nagnano fampiavanana raha valimanana tamin'ny vahoakan'ny avaratra. Nidioviny raha valimanana ve zay vahoakan'ny avaratra. Ny nareo 7 févroary nanangana agnatsanga bato nampidiriny tantara agnatin'ny examen mpianatra. Fa netaria ambilo magoatra. Aia olo mitantara. Aia tsangabato nataonareo tambilo magoatra. Tsy gasy zegny olo nivolegna tary. Fa dokitry. Madame Taina Andreas mangala ondrano ko vola. Aza mikapokapoko kara kapokany moraba latsaka. Iny amin'igny. Nomoaly zany zaha commentaire zay tamin'ny fandarana raiky teto. Zany amin'ny canapé-naka io ndraiky za tafagnano croiser les bras mizaha documentaire. Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire koragna eto. Ndraiky za tafagnano croiser les bras nipetraka foiky mizaha les documentaires. Côte d'Ivoire, Angola, Nigeria. Incroyable. Allô, aleko Côte d'Ivoire. Konis pays africain colonisé la France, tsy fouine la France, Côte d'Ivoire nisa. Parce que Côte d'Ivoire elle fait puissant. Amin'ny agriculture matanjaka izy. Ny fambolena zay matanjaka Côte d'Ivoire. Café gatsika jiaby presque oza ataoko hoe 80 ou 75% café gatsika jiaby magnerigna zao tontolo zao io Côte d'Ivoire. Zegny fotsendriky. Resaka mahogo za tsy volagna. Agnisan'ny mpamatsy mahogo magneran-tany agnatin'ny les 5 premiers Côte d'Ivoire. 3 fois nandalo guerre civile Côte d'Ivoire. 3 fois nandalo guerre civile Côte d'Ivoire. Indra misy atsika mikoragna zio. Côte d'Ivoire ne tsy manana antoko politique telonjato, tsy manana antoko politique efajato, tsy haiko firy. Opposition araiky fo misy Côte d'Ivoire. Opposition Côte d'Ivoire araiky fo.
Ary akamaroany mpitondra ny fandimby ta Côte d'Ivoire baka amin'ny agnatin'ny opposition araiky io. Fa atsika politiquement tsika zéro. Pourriture n'olo atsika amin'ny politiquement. Zegny ny volaniko matetiky. Tsisy olo nianatra politique de vrai à Madagascar. Fa politique misy à Madagascar dia ny parti politique individuel. Hoe nin'olo tokagna. Managna PSOS za manangagna toko politique. Managna radio télévision za manangagna toko politique. Tsisy karaha Côte d'Ivoire. Opposition ndreo raiky. Fa ino ny raha tegna nampieky zany moaly zany za documentaire io. Non mais franchement za mivolagna hoe tsy ndagnary tsy nagnamiatsika. Tsy razagna tsy nitatsika fa atsika mihitsy ny mamorety tegna atsika tompo. Atsika mikoragna azy io. Za magnambara nareo koa misy namagna ivoirien tania. Atsika mikoragna azy io. Magnamboatra autoroute baka Abidjan mandeha Lagos ny fanjakagna ao ivoiriana. Ary lalabe à Côte d'Ivoire akamaroany anao tsy mety route secondaire na route pavé zegny, non, tsisy. Za amizay nipetraka nagnakorager les bras zany za documentaire io. Non mais c'est pas possible. Matanjaka araka fambolegna ny Côte d'Ivoire nefa nino raha misy? Telo fo fleuve ndro. Renirano ny Côte d'Ivoire tsisy. Telo. Ro mamokatra. Ary de tegna matanjaka. Fa zao izy. Ndo zava gouvernement ndro. Gouvernement ndro tsy maro. Membre agnatin'ny gouvernement ndro tsy maro. Ary membre agnatin'ny gouvernement na ny premier ministre na i président de république ndro tsy mifandray ary tsy mibaiko ny tafika sy ny maramila ndro police gendarme. Malio tegna ny police gendarme ndro. Ro tsisy ke hoe président de la république à Côte d'Ivoire no sady lehibe ny tafika malagasy karaha amitsika agny. Non. Ny chef d'état-major ndro mibaiko jiaby. Tsy idiran'ny président république ndro. Fantsika agny. Io neny mamotika atsika hamotegna atsika vahoaky. Io akamakama copain copine io. Za zio officier. Ataotsika hoe za colonel na hoe lieutenant. Mipetraka be PRRM za. Ino raha misy? Loge général za. Zegny raha misy amitsika. Firy général napetraka ngarajoely. Firy. Isaka rajoela magnapetraka généraux telopolo roapolo elo tsy ho efapolo. Andeha atao nino? Agnontania amizay atsika fotoagna azy ohatry hoe ino asan'ireo général? Bambaranareo za koa. Ino asan'ireo généraux reo? Miaro ro. Tsy miaro vahoaka fa miaro ro. Fa à Côte d'Ivoire zany za documentaire ny moaly. Tsy ijabany gouvernement sy ny lehibe ny gouvernementa ary président ndro ny asany tafiky. Fa ny chef état-major. Atsika managna picolasy.
chef d'état-major tsika atao menace ataova Côte d'Ivoire baka zany moaly maly o tegna ary tsy bekony fanjakagnandro ny tafibahoakandro ohatsy ahitanao général karakara io za volaniko ny za raha io ndraiky zany encourager les bras punaise mampatiagna saha tanàna hely Côte d'Ivoire mavita mamatsy zao tontolo zao kafe mavita mamatsy zao tontolo zao mahogo ary anao mizaha Côte d'Ivoire ny moaly zany za incroyable fa presque ary tegna hoe tsy volagnako 100% lalagnandro péage motondreo mirety toute la nuit jusqu'à marandraigny tsisy délestage zegny amindreo tanànandreo hely volagniko tsy haiko impirindreo voamiragna Madagasikara fleuve-ndreo telo ro mamokatra atsika misy renirano firy zala ino raha misy amindreo ino raha ataon'ny ministre andreo ro tsisy bianco ro tsisy paky ro tsisy samofiny ro tsisy IGE tsy haiko nino non ro tsisy mangarahara fitatagnana vola amin'ny fanjakana ary tiny nampieky za niragna tamin'ny tsaronareo za nagnano lève za nagnano vacances tagnabonibongony volaniko taminareo igny za boko nandeha nzaro préfecture mitondra io ndraiky ro maire teo igny za niafatra tamin'ny Côte d'Ivoire ino raha misy districtndreo malio tegna tsy bekony député tsy bekony gouvernement tsy bekony fanjakana district à Côte d'Ivoire malio tegna zany hoe ny mairie ny préfecture aietsika Madagasikara amizay aietsika Madagasikara amizay maire tsika mandafy tany préfet tsika mampiady olo zegny raha misy amitsika les généraux magnano kobaka ambava mitarimy dalo agnaby latabra zegny raha misy amitsika ao tribunalindreo any tsisy tribunaly hafa koa tsy tribunaly araiky la justice du Côte d'Ivoire o tsisy kolikoly o tsisy ka za akamany faniro soa o tsisy ka za akamany procureur de Madagascar non amindreo agny anao mangalatra ko anao tsy gadregna anao magnefa lamandy tianao tsy tianao fa anao koa nagnano détournement public nagnodigny volam-bahoaka na hoe volam-panjakagna anao ndray ministre Lazoly direct tsisy qu'est-ce qu'il y a normal Côte d'Ivoire zo io nagnakory mandroso ary ro zegny après les 3 révolution nataondreo le coup d'état nandalo tamindreo ro tonga sainy o zala basiky liady tsika antragno nilamigny reo nifandamigny reo o tsisy antoko politique telonjato efajato dimanjato 5,000 non opposition ndreo araiky fo ary mitambatra araiky fo ministre ny fambolegnandreo tegna hitanao hoe miasa satria miroborobo fambolegnandreo
koa tsiaroatsika tamin'ny Zafy Albert nitondra atsika tabe mazava sambrany ravoravo nanonga vidiny kafe. Oui, normal tamin'igny nanonga vidiny kafe satria nahoana nagnamboatra nagnano solution ampiroborobo fambolena kafe ndreo ny Côte d'Ivoire. Normal nitsika tagny nanonga fa jeudi firoborobony fambolena amindreo agny indiscutable satria tsisy olo angalatra, tsisy olo andeha agnodigny volam-bahoaka fa anao koa nagnodigny nde 1 centime anao lazoly, tsisy akamakama. Tribunal ndreo tegna le hoe vrai tribunal mahaleo tegna. Za baka président ndreo taloha igny nefa ny olo be ray aman-dreny pakibo nalefa fitsaragna ndraiky nanonga fitsaragna talavany, fitsaragna lehibe indrindra eran-tany magnano fasagna pakibo nefa ny olo be ndreo igny ray aman-dreny be ndreo igny tsisy fintsitsy. Hassan Ouattara farany teo nagnakory aza ko vita mandanaka ty zany nambarany tafiky anao tsy midémissionne anao io zay magnadoso anao. Hitanareo raha karaha zegny ataova amitsika Madagasikara ao boka zegny coup d'état 7 fois nagnano coup d'état tsika Madagasikara aetsika nisy raha niova ambaraza boka 7 fois coup d'état neta amitsika toy, c'est-à-dire 7 fois tsika nagnano révolution après 1960 nanomboka 72 nandeha ty ino raha niova amitsika ao pourri les vrais pourri. Fa za angataka amindragna Arsène Raza ho azoko folala andeha hagnano visite Côte d'Ivoire sur place za ary hagnano direct Côte d'Ivoire za mampizana roe mariny moa raha nivolagny zoko be igny sakarao prochain tsy haiko niany na mitogno ty na mitogno avy fa io tsy maintsy zako ary agnontaniako zay ministre hitako Côte d'Ivoire nitogno za tsy raha mamono olo za tsy andeha mamono olo za magnontany lalagna madinidiniky misy péage anao ravoravo zany za documentaire io moaly ndraiky za tafagnano croisé libral ndraiky za nipetraka nambariko ty ma Côte d'Ivoire ty en Afrique sa en Australie sa karaha Rwanda nefa ny atsika ne tantaran'izany Angola guerre civile tana Angola tezany zava Angola zo nandeha mbola Angola koa nagnametsika pétrole ora atsika misy pétrole atsika mandeha pétrole atsika mandeha gaz atsika ino raha tsy anagnatsika parce que toetsaigny-ndreo niova mpitondra roa tonga saigny tsy solution le mifamono tsy solution le mifangalatra tsy solution le mifampigatra voatra Angola azovy tamitsika zegny nianatra tsy ne tantarany Angola guerre civile azovy tamitsika nianatra tsy ne guerre civile ta Tchad ny raha nandalo ta Djamena zava Tchad zao nandeha lavitry Éthiopie nisy tanàna jaly nandilitra Éthiopie Mosarena ny Éthiopiana zava rozy io aia ta misy Éthiopie atsika mikoragna azy io mbola avy ny Éthiopiana koa magnano ligny amitsika ao tanareo raha karaha zay mampagnontany tegna za boka ty amiza documentaire
boko raha hitako am'de izy volaniko zany zany za documentaire tanàna hitako agnatin'ny documentaire igny tsy maintsy andehanako zako zegny ataoko mizaha télévision. Oui, ino raha misy amy tanàna ty, pourquoi tanàna ty navy karaha ty nandroso plus que zay atsika sady miloloha mibaby mitintigny misariky ino raha tsy anagnatsika Madagasikara zala anao magniry mahita pays africain karaha anao mandroso loso ary de tegna loso za Komoro mitokika atsika zao nde komoriana fa nanjary staff en football français fédération atsika ia fangalatra famono faty non raha hitako koa ndray marqué koa tamin'ny documentaire ny moaly resaka impôt oh là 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 ro managna justice fiscale atsika misy raha zay za navy nikoragna raha zegny teto pourquoi tsy asiagna justice fiscale ro managna justice fiscale ary justice fiscale ndro amy service des impôts ndro anao koa fa ny karama misy application tsy maintsy installenao anatin'ny portable-nao service des impôts uniquement impôt donc ro koa fa avy fotoagna ifagna impôt par internet fa ro magnefa impôt ndro le compte bon io tsisy vola amy vilivily tsisy vola amy vilivily commune koragnesiko eto managna commune maromaro Côte d'Ivoire managna district maromaro Côte d'Ivoire préfecture maromaro Côte d'Ivoire tsisy idirany fanjakagna fohy be agnatin'ireo district na préfecture magnodidina izy zany hoe magnodidina Abidjan capitale fa misy igny le nazavainay jiaby fambara teto amle resaka état fédéral fa misy parti amy vola mitriky amy district na hoe amy commune na amy tsy haiko amy région regny mandeha tapany Abidjan amy fanjakagna fohy be député ndreo tsy maro nitsika 163 député tsisy mba hoe ino asandreo tsisy constitution ndreo tsy be fa nitsika constitution oh lalagna zegny hoe lalagna tsisy raha tsy atao lalagna amitsika Madagasikara ndray mba ngery ho fitry mbola atao lalagna azovy amizay mandika lalagna Europe agnano izy mahamenatra ny olo tonga saigny non atsika ndraiky mifagnandevo mampalahelo atsika zegny ny fidianako irany manaly ty hoe mifoazy ary be torimaso azakadalen'olo amikobaka ambava doke colon tany karaty tany zegny hoe fitsaragna zegny arrête stop ambilaza tompo nitondra tanànanay itondra rahanay ino amizay raha misy Côte d'Ivoire ro magnano karaha totsika misy le hoe LFI LFR budget par commune na hoe budget par préfecture miragna jiaby tsisy ka hoe parce que Abidjan capitale atao bebe karantsika baka Tananarivo capitale bebe budget commune Tananarivo non miragna jiaby tsisy ka hoe zegny hoe aty arianino
Salam alaikum. Mira jiaby naby mampainy Côte d'Ivoire agny mira valeur ny budgetndreo ndraiky Abidjan. Ino raha misy? Samby olo amizay mitatagna budgetnany, mampiasa budgetnany. Hainao mitatagna izy, sauf kipe. Tsy hainao mitatagna izy, anao miambigny koa loi de finance avy. Anao koa nampiasa budgetnao amin'ny commune misy anao, préfecture na amin'ny district misy anao, na amin'ny région misy anao. Na izy mbola misy ambiny, or loi de finance amin'ny taogno magnaraka fa niboaka. Igny tsy amiany fanjakagna anao betibety tanky tsy miboaka mazava en détail hoe ino nampiasainao ro vola. Si hitako zigny, hitako vakifasagna digo. Io nefa rangoela misy ndray aminay Nosbe tô fa nisy. Nosbe koa fa nisy vakifasagna. Donc, io tsisy vola vilivily. Io tsisy ke maire magnano zegny hoe, préfet magnano zegny hoe, député magnano zegny hoe, non. Za teto navy nikoragna hoe fa député magnamboatra lala, maire magnamboatra lala. Non, Côte d'Ivoire tsy magnano zegny. Tsisy raha idiran'ny député amin'ny resaka commune misy izy. Raha ataon'ny député lalagna mitandregny vahoaka exactement, voilà, point barre. Tsisy député mamono omby zegny. Tsisy député mampigaka toaka olo zegny. Zany za raha zegny tio moaly vers 1h du matin. Za baka tsy mandraligny, za vorondolo. Za niafatra. Ro magnamboatra lalagna, raha zegny navy nivolaniko teto. Ro magnamboatra lalagna, karaha toy zio volaniko aminareo. Ro magnamboatra Abidjan Lagos autoroute. Miala Abidjan no fa meta pano maventy. Maventy. Raha jiaby mikasika raha ndeha amboarindreo amin'ny lalagna igny, détaillé io montant, détaillé io montant, date, travaux, telle date, tokony nefa, main d'œuvre, sy ny filany entreprise jiaby mipetaka io. Ary zigny mandra-pavianao Lagos miaffiché izy, misy panneau magnambara azy. Dikan'izay tsisy raha misitry. Amitsika magnamboatra lalagna, anao maregny milliard zay tapokozanao lalagna bakao pavé. Anao maregny milliard zay tapokozanao lalagna traque sy ny tonga izy. Latsaka sara izy magoatra. Mampalahelo atsika. Ary atsika mikoragna amin'ny fotoagna zao io, afa maromaro en Afrique mampiasa le système ka iandreo hoe dictature positif. Afa le dictateur mazatra atsika igny, fa ankamaroany pays en Afrique atsika mikoragna zao io mampiasa anao atao hoe dictature positif. Voazaveko aminareo magnaraka eto, inona atao hoe dictature positif. Ary zegny no mampandroso pays africain sasany nitafaratsika ndraiky niraniratsika amizao fotoagna zao. Satria andesiny vahoaka fa tsy mitondra vahoaka. Mampatsaratsara, mampanontany-tegna fo. Ampiagna vahoaka mitsabo, ampiagna vahoaka amin'ny fampianarana. Ary ndro budget fampianarana agnabon'ny Côte d'Ivoire, budget ny fambolena agnabon'ny any Côte d'Ivoire.
fantsika budget fampianarana jotso atao feny matoe kuisin'olo matoe mijotso mpandiana éducation tsika amizay pourri potegny baka tsika bato ay tsisy vahiny managna tany zegny a Côte d'Ivoire agny kofa tany rakoto io tany rakoto la borné titré agny tsisy recherche mangalatra tan'olo zegny agny tsisy momody magnano menace de mort olo zegny ry meme magnano tompony porny ankify io agny tsisy zegny ro tsy miova fo fa ro miova jery atsika ndraiky miova fo akory mataony fonao iova jerinao koa tsy miova mba mbaranareo zabaka akory mataony fonao iova ke ory jerinao tsy miova aza atao bato zay ke eto za mitodika amitsika vahoaka atsika koa niala PRRM io mamafa union fait la force atsika meza mitambatra ndre atsika fotoagna zio io atsika tsy mila miambigny concertation nino atsika zio kam fa toko maneo ny fitambaratsika jiaby karaha raha ataony maire atsika Liabodo io atsika jiaby ny maefa pourritiran'olo io mamono atsika mbarobe ny maire ino amizay raha ataony magnasary magnamboatra ty ary or tsy volany la commune l'école jiaby nitokanany gasikara reny tsy volany Liabodo na volany la commune fagnapiagna ny ro vazaha malahelo raha mandalo an-tanànatsika isorako eto zandroko rahalako Masaody izy tambarivato tamiko weekend igny maravoravo mahavelombolo mizaha raha ataony hitanao mihitsy hoe c'est un technicien misy partiny raha naboakany ary ny publieny am Facebook eo hoe ambarivato managna tantara maha izy managna olo mitaha maheo ta ologna potiky vitandro ambarivato mano izy tsy mila platra ny l'hôpitaly fa io moa mbola angatako rahalako Masaody agnano fandaharagna izay mirahala aminazy igny ko izy malalaka fa mbola zagna io zegny vahiny zala avy amitsika ao mamatsy vola agnamboatra l'école atsika ndraiky mandafy tanitsika foana tsisy jery mary izy bako izy magnano gisa lao maketsa mitory havana anao nagnaratsy manjariky anao mitory tomo tsisy jery foana zay vahoaka jiaby ny ambaribe mahita ratsy manjary ataonao monsieur Liabodo ndre mipiaradia aminao fa maro miala hoe zay fa hempaka amy raha ataony laolo ty tonga vasaigna anao fa anao ndraiky tsy maintsy ampisotoina io mataona tsy ampisotoinao olo aby io araka mivolagna anao hoe tsisy olo mahafaka zay fa heko azovy pistonao agnabo eko fa za miambigna anao tsy ala io agnaboako anareo vahoaka ny malagasy hoe azovy pistony Liabodo amin'ny intérieur ao ary matoa ministre ny intérieur tsy masaky mibiky miboaka ora anjaranareo vahoaka mandiniky question fapetrako anao ne ministre ny intérieur tiaray nagnino anareo na avion na dosonareo ary lala napetraka anareo PDS tanareo fa magnino amin'ny ao tsy adoso ary ataova PDS amin'ny ao olo zanaka tanàna ao ataova PDS fa zay tsy andeha ataonareo karaha préfet pourri io tatrandra jaloko io ke zegny izy ry avako aby mbo avy fotoagna agnazavaiko tsara be hoe ino koa mara nandesiny zoky be
dictature positif. Mbo avy zany azava zegny eto fa akamaroan'ny pays africain hitanareo jiaby zo io fa commence magnano zegny, même reo état fédéral magnano zegny. Atsika baka marigny le dictature, non, tsisy maharatsy le dictature positif. Atsika koa gnapetraka le état fédéral aminaka zazoky be apitra miaraka amin'io dictature positive. Zava am Google io ino dikany. Côte d'Ivoire, Ghana, Angola, même Tchad, maromaro ro mampiasa raha aby zegny an'Afrika. Ro loso. Ro tsisy bianco, ro tsisy samofiny, ro tsisy paky, ro tsisy tsy haiko IGE, ro tsy haiko tsisy nino. Fa atsika ataon'ino ma bianco mbambaranareo za ino asa nataony bianco, rango nisiany bianco, ino asa nataony paky, rango nisiany paky, samofiny, tsy haiko IGE, mihina vola ampanjakana pour rien. Pour rien. Mamboly voky ro tsy mamboly voky. Fotony mihina vola ny adala. Atsika voka ny adala aminazy io. Zegny ne raha misy. Atsika voka ny adala. Tsy mety tonga saigny. Nin'olo tanànan'olo vahoaka fa tonga saigny fa mandroso. Non. Atsika mbola gogo. Ndre loko gogo zay fa lany taranaka. Atsika mbola gogo. Atsika le gogo olombelogno fa tsy gogo loko. Ayo, un brossage. Mampalahelo atsika volango aminareo. Anao koa mizaha documentaire pays africain karanao zegny ndraikindraiky anao ty volanao mais zay ma nataon'ino? Zay he nazon'ino? Zay ma tsy nanjarin'olo? Mampanontany-tegna ozy aminareo. Mampanontany-tegna. Ke zegny izy ravako aby ny masaka nazoko naroso anareo teto. Antsaratsika mandiniky. Vahoaka ny Ambaribe Ampodiky ndraiky. Mitsangana tsika. Anoagna Ray aman-dreny rahalahtsika, zandritsika, nadaitsika Thomas. Na anao fikambanana, na anao olo-tsotra, na anao zovy managna problème ny tany fa io baka fitoriagna mandeha hoe nagnano gisalao maketsa ngai aliabodo. Izy magnaratsy mandraky ndraiky izy nitory. Tsisy aignatra ozy aminareo. Tsisy aignatra. Mametraka veloma amitsika jiaby amin'ny magnaraka koa. Ciao, bye.